Minu nimi on Reigo Haug. Töötan Eleringis võrguhalduse osakonnas Estlinkide käidu talituse juhatajana. Minu talituse hallata on Estlink 1, Estlink 2, alalisvooluühendused ja Kiisa elektrijaam. Estlinkid on Eesti ja Soome vahelised alalisvooluühendused selleks, et võimaldada elektrienergial Eestist Soome või Soomest Eestisse üle kanda. Kiisa elektrijaamad ongi avariireservelektrijaamad. Siis, kui elektrivõrgus on mingi rike, kasutatakse Kiisa elektrijaama. Kokku on minu meeskonnas 6 inimest, 5 inimest 6 on insenerihariduse või inseneri taustaga. Ja just sellepärast, et need rajatised, mida me haldame igapäevaselt, need on keerulised, peab teadma, kuidas nad töötavad. Mida me teeme? Me planeerime plaanilisi hooldusi, siis tellime hooldustöid ja samuti teostame nende samade hooldustööde üle järelevalvet. Lisaks sellistele plaanilistele tegevustele on rikete tuvastamist, rikete lokaliseerimist, avariide likvideerimist ja nende likvideerimise korraldamist. Meie töö on siis hästi tehtud, kui meid ei märgata. Kui kõik on rahulik, avariisid ei ole, esikaane uudiseid ei ole, siis on meie töö hästi tehtud. Mulle meeldib oma töö ja mulle meeldib Eleringis töötada, et on huvitav ja väljakutset pakkuv. Minu ülesanne on kogu see Estlinkide talituse kirev seltskond panna ühtse meeskonnana tööle. Suhtlust on hästi palju. Päris paljudel juhtudel on vaja sõita kas ühele objektile või teisele objektile või koosolekule majast välja või koosolekule riigist välja. Mis ülikool üldjuhul annab, on baasteadmised ja oskus, kuidas probleemidele erineva nurga alt läheneda ja mitte standardseid lahendusi oodates mingi tulemuseni jõuda. Minu meeskonna töös on väga oluline see, et suudaks mõelda raamidest välja. Üks põhjus, miks mina valisin lõpuks selle elektroenergeetika eriala, elektri ei kao kuskile. Pigem on vaja leida viise ja võimalusi, kuidas asju korras hoida, kuidas asju paremaks arendada ja kuidas asju õigesti teha, et sellepärast maksabki tulla elektroenergeetikat õppima. Selleks, et leida kõige nutikamaid lahendusi, on tarvis nutikaid inimesi.